Muaj dab tsi na, koj ua tsis ua tsuag na. Laj muaj tsi mas dab. Tus nws mus dab vos, dab, tus ntshai dhau ces nws mus dab vos, koj mus los. Yuav xauj na. Xauj ces xauj mas. Xauj twg? Xauj no na. Hais tsis no. Ua tsi, ua tsi, ua, na, ua luag tej kev lub plas tas ne. Txhob qw qis lawm. Ua cas ne, cas neb plaub hau ntub tag li ko na. Tib co loj loj yog, loj loj pem os, tsis muaj qw loj nram no tsis muaj. Tsaus taub hau tsis laib mas. Nej cov no cas plaub hau ntub dej tag li na. Ua ntej ces xub qw xub plis qis no, ua no tsis pom ces wb tib tsaus taub hau seb puas pom yog. Tus nyob tod tod. Ub, Maiv, Maiv Dawb, twb tsis muaj hav zoov li ne, zoo nyob qhov twg na? Nyob nram hav nrad xwb. Nyob nrad los? Ub, deb luaj kuv txog li os. Nyob nram hav nrad xwb mas twb yuav txog. Wb mus txiav txawv tod xwb mas yom. Txiav tom no los? Tej no, hav zoov lub xiab no, cas lam muaj tej khub nkauj nraug tuaj nkag tom hav zoov tod ne. Tej yawg no ntshe xuas kaj coj nkauj tuaj tsuav ntsuag tom tej no pob. Yog lawm, nkag mus xwb, mus saib ua tsi no. Nkag raws lub qab roob no ntawd mas, los saib ua tsi ntau. Ub, wb twb tsis tau has tas ces wb zaum ib pliag wb mus txawm tas yom. Wb mus li taug kev tuaj sab sab thiab yom. Ub, Maiv Dawb, tej hav zoov loj tag npaum no yog kuv tsis ua koj luag koj puas tuaj luag na? Ua yog, txawm yog tsis tau luag thiab kom koj nrog kuv tuaj ntag lauj. Los, es kuv nrog koj tuaj koj tsis ntshai los? Tsis ntshai, twb muaj koj ne. Nrog tag kuv pom ntawd, pom tuaj tus no cas twg ne? Ub, zoo pes zag, nkaus txoj zog ua tsi. Ub, cov pliag muaj tus nkauj ua ke cas pem no, li txawb hem kiag kom kev tsis sab qab ces yuav tau tus nkauj tug tiag. Ub, yog kom seb ua tsi. Mas ntawd, kuv xav tias wb twb sib hlub los ntev ntev no thiab, kuv xav tias muab koj txoj kev hlub rau kuv ib zaug xwb yom. Ub, txhob li ntawd, tsam muaj neeg tuaj pom na. Ua, sib hlub npaum wb no lawv tuaj pom kuv mam lav na, kuv tsis pub es lawv hais koj li os. Ua li mas. Ub, mos kiag, mos kiag. Ub, txawb kiag pob zeb kom kiag sab qab kiag sub. Muaj dab tsi na, koj ua tsis ua tsuag na? Laj muaj dab tsi mas dab. Ub, xa tseem tseeg sav, yuav tsum ua ntxiv mas tseem pom haib tsaj ua kom nws huab tais zos nrog kiag ntag. Tus nws mus dab vos, tus ntshai zoo ces nws mus dab vos, koj mus los lawm. Nej koob ntawd twb muaj dab, dab nyob qhov twg ne? Tab sis muaj li. Pom tsis pom, kev tsis sab qab li sav. Yus lub tswv yim mas tsis rau dig kiag, haib tiag tiag. No es tsis muaj tshuaj li. Ub, tej tshuaj no leej twg muab khawb tas li thiab. Ub, twb cas xauj siab xauj qis tias xauj dab tsi ne? Tej hluas nuj txeeg no, ib xauj siab xauj qis no yuav poj ntxoog los yog neeg ne? Kuv sim hem seb nws yuav ua li cas os, yog neeg los yog dab os. Ntshe koob hais ntawd ntshe tej no muaj dab ub. Ub, niag nkauj nraug kiag thiab. Ub, tej no hluas nuj txeeg lawm sav, cas kuv lam tuaj nyob tej no xauj xwb ne. Ua dab pob tej no puas tau luag. Tsis na. Leej twg ne? Xyov tuaj xauj siab xauj qis ntawd, yog neeg los yog dab? Yog dab no ntshe teg ploj ntais ntawd xwb, yog neeg thiaj khiav ntoj poog li ntawd. Ub, paub tsis paub yog sab os. Pab kuv, pab kuv, dab heev lawm, pab, pab kuv, pab, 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 ub, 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 ub. Tas li, ub, cov tom xwb, koj es tsis muaj qhov muag li, lub phoom thiab. Koj ntag lauj, tsis muaj qhov muag, los phoom kuv ntag. Ua cas koj khiav no? Dab hem os. Koj niam rau dab hem, dab hem kuv thiab os. Hais tsis mus, tsis rau dab hem thiab, dab hem mas kuv mas pub plig tag twb khiav puag nrad los tij los phoom koj no ntag lauj. Rau dab hem thiab npawg, kuv thiaj xa ntov raug rau koj los. Koj rau dab hem thiab los? Dab hem kuv, kuv thiaj los txog no kuv tsuas khiav nrad no phoom kiag koj no. Ua sav tas li npawg. Sawv tsis tau. Cov niag koob no yeej tsis tos yus thiab. Koob, koj tsis tos kuv na. Koj los? Los mas, koj yeej tsis tos kuv li. Zaum no mas tham qhia koj. Ua cas koj dhia cuag dab tsi tod los na, tsis tos kuv li. Ub, Npam Nraug, koj tsis ntshai los? Koj tsis pom li los? Tsis pom. Thaum kuv muab koj qhau kiag na, ua cas dab tsi nrov rhuaj no ntawm kuv taub hau ces kuv tib sav tib sawv no, xauj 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 ces tsis muaj dab tsi ces kuv ntshai ntawm koj ntshai kuv tsis qhia koj lauj. Ces kuv rov qab los nrog koj pw kiag na, ces rov qab nrov rhuaj no ua luaj lo lub nkuv nrig no, ces kuv saib zoj ces ntshai ces kuv thiaj teg khiav os, rau hais koj. Koj khiav los tsis tos kuv. Ub, thov txim os, twb yog kuv ntshai thiaj khiav los ntej tsis qab hais koj lawm. Koj twb los ces mus tsev yom. Es nws lub sij hawm rov qab pw tag. Koob, wb twb tuaj mus nrhiav ib hnub no twb tsis pom li ces wb zaum ib pliag no mas yom, sab dhau. Mas dab, nrhiav ib hnub no tsis pom nyuj li ces sab sab wb zaum no yom. Wb zaum no sib tham ib tiam wb mam qab mus nrhiav tuaj. Ub, mas dab, peb cov nyuj tuaj noj zaub deb tag npaum li os, wb tuaj puag tim tuaj nrhiav txog tej no tsis pom li na. Xyov cas noj deb luaj li. Sim nrhiav hnub no sab tag li os. Ub, Koob, thab tsis koj yom? Thab tsis na. Npaj ib, wb tuaj txiav taws, wb tab tom ua ntawv, koj cia khiav tiaj liam tab sis rov qab ua no yom. Ua tej kev no na neeg tuaj pom txaj muag. Tsis ua cas li, nim muaj neeg pom na. Nws tuaj pom ces wb poob ntsej muag xwb. Tseem muaj neeg pom na. Tseem tuaj puag tim roob tid xwb. Nyam xauj xwb yog. Ob me ntawd ntshe tuaj tsuas ntsuag ntawd tsis nkaus dab tsi os. Pem kiag xwb na, yuav tsis tsuas ntsuag ntawm kev ntawd thiab os. Los koob kam kiag mas. Pom, muaj neeg pom na. Nkawd mos ces ua tsuas ntsuag ntawd ces hem kiag os. Hem kiag ces wb zaub xwb ntag. Ua txaj txaj muag na. Koj mam lav koj, tom ua, tom ua. Tsuas, tsuas, pab kuv, niam, niam, pab, niam, pab, pab kuv, pab kuv, niam, pab, pab. Paub pom txoj kev, tsuas pom tuaj ua luag tej kev lub plam tas. Thooj no mus khawb qhov twg, tsis muaj zaub noj li. Thooj no muaj ne. Av tawv luaj thiab. Cas plaub hau ntxhov luaj thiab, ntev dhau kho kom lub seb. Yuav tsum kho lub no thiaj zoo khawb pom. Plaub hau ces mus ntxhov luaj thiab lauj. Kuv coj lawv ob tug ntxiab rau puag tim roob tid thiab, ces wb mus txiav ib qho zaub nyuj rau kuv tso, wb mam li los pais tsev yom. Nkauj, Hmoob Nplog ces tsis paub loj kawg, lub sim nyas mus xauj seb yog. Tus yog hluas nkauj na. Yog, pais thiab xauj seb yog leej nkauj los yog nkauj Hmoob nkauj mab yog. Ua, zaum ib ntes lawm kuv koj tsis tos kuv ces zaum no ntes koj ces kuv los kuv tsis tos koj thiab kuv mus. Pab kuv mas, kuv mus ces koj mam los. No, tsis yog xauj hauv koj na. Xauj no na. Koj xav xauj ne. Tsis xauj ntawm koj na. Xauj na. Tsis xauj. Xauj ces xauj mas. Xauj twg? Xauj no na. No. Kav tsij no. Tsaus ntuj nti xwb. Kav tsij xauj tiag mas. Tsis xauj na, tsaus ntuj nti tsis pom dab tsi li na. Koj twb xav xauj ces kav tsij xauj na. Tso kuv, kuv ntshai koj twb tsis hnav tsis luv na. Tom twb ua cuag ntawd twb xav xauj cuag, twb tuaj xauj luag tej muab kiag rau xauj ces ntshai cuag ntawd. Tom, Tsev no, lawv nws rab txuas. Tsis tau li. Tau kuv, tau kuv. Koj cas tsis tau kuv li. Kuv tseem ntshai tshaj koj na. Koj pom koom zoo tag pob. Koom zoo li cas li? Nws tias kom kuv xauj hauv, kuv xauj hauv lub qhov nws khawb khawb hauv, nws tias tsis yog thiab. Tso ceg no kom kuv xauj, kuv xauj no, xauj no nws hais tias kom xauj saum toj, xauj saum toj. Dub nciab tsaus ntuj nti xwb, kuv mas ntshai tiag tiag. Muag ntawd thiab. Yog li mas ntshai ntshai kuv nti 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 dim plaws txog ub no poob tag pem li. Yog li mas txaus ntshai kawg. Nws ces tsis laib txoos wb nce zaub nyuj ces wb mus suav ntxiab xwb tso wb los pais tsev tso kav liam. Poob plig tag li. Kuv ces poob plig tag li. Lam mus suav ntxiab na. Txaus ntshai. Zoo no kuv muaj ntses os, koj niam kom wb tuaj txhom tob tag npaum no ne. Ub, madam, wb mus txhom nrad nrad no yom. Kuv muab cov no cais cais kuv mus txhom nrad thiab yom, koj muab yom. Koj mus ntej kuv li koj tso. Koj puas muaj? Los xav tej no puas muaj. Twb tsis muaj ib tug ntses li. Ub, ntses coob no. Khiav pem tas na. Plaub hau khaum kev loj ne. Ib lub qhov kab pem no loj kawg. Ub, mas dawb, koj tiab ntub tag li os. Pab tuav. Ub, ntub tag ub. Dab dej, txhob tshaj li. Xwb, tus koob thiab Maiv Dawb nkawd ua tsis tau. Xu ntses xwb, nrog nkawd ntes ntses thiab yog. Koob, wb nrog neb khaws qwj thiab. Yog wb nrog neb khaws thiab yog. Tuaj los. Khaws ces khaws xwb las. Yog muab lub kawm tso wb nrog nkawd khaws qwj coj ua hmo yog. Kawm tso mas. Rau siab khaws thiaj laiv qwj. Muaj, tsis muaj li. Tus tau hu ntes, kuv tau tuaj hu ntes huv na os. Cas ntub ua luaj li. Ntub ntub li os koob. Txhob xauj qis na, txhob qis na. Ua cas nej, cas nej plaub hau ntub tag li koj na. Tib co loj loj yog. Loj, loj pem os, tsis muaj qwj loj, nram no tsis muaj. Tsaus taub hau tsis laib mas. Nej cov no cas plaub hau ntub dej tag li na. Koj ua ntej ces xauj qis xauj qis na. Ua no tsis pom ces wb thiaj tsaus taub hau seb puas pom yog. Tus nyob tob tob. Cas tsis muaj qwj li. Ntub luaj. Ub, Maiv Dawb, Cov qwj no muab tob tiag tiag yog. Lam na, kuv khaws lawv lub qwj loj poob koj ceg koj daim teb npog, kuv khaws koj daim teb, kuv cev tau mus xuas twb laib qwj. Lam tau xauj na, poob kiag ncaj, ob ceg ntawd hauv. Tsis pom li, xuas kwv yeej lub qwj xwb. Nyob qhov twg twb tsis muaj ne. Poob kiag mas tuaj nthe kuv ces tsis pom. Maiv Dawb, koj daim tiab ntub tas li os. Kuv tsis, nws ntub tag li tiag. Txhob li koj mas. Ntsej puab loj tiag tiag. Xuas dab tsi koj na? Koj muaj, ob niag no ntshe tuaj xauj kuv. Koj tsis txhob los. Npawg Koob, nplawm quav nplej es nplawm pem teb os, nplawm liaj xwb. Maiv Dawb ces kom wb tuaj nplawm Maiv Dawb ua zaub no na. Nplawm quav nplej liaj na, txhav npaum. Maiv Dawb, nplawm quav nplej, nplawm txhav dhau os. Nplawm li no na, kuv qhia koj lawm, tam deb ua npawg Koob nqe caj dab tu, nplawm quav nplej ntsis nplawm kaus Niag tsov tom ces koj mus ntim ntxuj lawm na, kuv ntxub koj dhau los. Neb nplawm txhav li txhav. Npawg, ces kuv mam qhia, koj qhia txhav tau mus koj thiab los. Maiv Dawb yuav mam qhia koj yog. Mam qhia koj. Txav deb deb tom no Maiv Dawb. Pom kiag qhov no no. Yuav nplawm quav nplej mas tus ua lub duav muag ntha li no mas thiaj yog. Yog zoo a. Yog kuv nplawm. Li no, thiaj yog. Li no, no mas thiaj yog. Maiv Dawb, koj dab tsi na? Nplawm no mas. No, koj yuav tuag los ces, tsov tom, kuv cai li tsis, koj na. Tus niam paub hais, kuv twb muab koj qhia ua no ua no, tus niam paub hais cas lauj. Koj tias thooj no, kuv tej no ua puas tas zoo li ne. Es kuv tias kuv qhia koj ne, koj tsis hais, tus niam paub hais os. Dawb, ntuj twb yuav poob thiab twb tsaus ntuj ces wb mus tsev xwb, tag kis wb mam nqa vau tib si tuaj, wb yuav nplawm tsuag tag ces.